This place, Iotomanuia, offers a place to land, a place to breathe, and a place to belong. Second Samoa is your home away from home. Taeao manuia i lo outou paia le au faafogafoga ae tainane le maualuga o sa ma faiga o le atunuu faafogafoga. Manatu la lele ua malualii le tupua e pei o le suafa o Tula o le Aiga Salevalasi. Ae na mualii le Maota e pei o le tala ia Peseta Lilomaiava nai Vailoa, aua le matalii laufanua o paia o lo tatou atunuu tofi, paia o Samoa, mai lava i le matafanua seia paia le siu o le fanua i ona sa ma faiga. Manatu lea, o le a faatafatafafuga lava e pei o le tala i le sa o le Leiataua, le Aiga o le Tai, sa ma faiga ia. Aua pe matie i sa matou faamatalaga, ia, e le toe toesea ai le mamalu ma le maualuga o sa ma faigata ia mai lava i le vavau seia paia le faavavau, faavavau lava. Tau lava ina o matou faatulou i lo outou fita maimoa a o le faafogafoga. Ia, ina ne i lape le gagana pe vaipa le gutu o le auauna, ona avea lea ma lape o lenei auaunaga. O le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai, faatalofa atu ai ma ofo alofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Nei lava foi taeao manuia, ina ua topule pea le Atua, tumau lo outou soifua, lagimaina, a o se ola foi o lenei auaunaga vaivai. Lea la ua tatou feiloai ai i luma o nuu i Lona alofa ma Lona agalelei taumulimuli pea, ia ua mafua ai ona lauiula ae pouitoa lenei aso matagofie. Aso 16, o lea ua o tatou tuvae i le ogatotonu o lenei masina lona fitu o le tausaga 2026. Aso Tofi lenei i le aai o Long Beach o lo o matou tautua atu ai i le County o LA ma le State o California i le atunuu o Amerika, le auaunaga faaauau a le Second Samoa, ia ma le tatou polokalame lenei o Au o Falalafo. La outou auauna masani o Soifuaina Setusuasua ma le polokalame lea. O le a tatou mafuta atu i lenei taimi, ia se i momoli atu foi lafo faaaufala i lo outou faafofoga mai ni nai motugaafa foi, a o ni nai tapenapenaga faaleaganuu ua tapena i ai la outou auauna, se i o tatou toe manatunatu lava tu ma aga e pei ona masani ai lo tatou atunuu i ona tiute fai, ae tainane foi le faatinoina o ana measina taua i lo outou soifua a o lo tatou ola. Aua ua le o toe po malae i lo outou silafia i le tele o suiga fou i lenei vaitau, ua vaemanua ai le tatou aganuu, ia ma ua faale mautonu ai tupulaga fou o nei aso, ina ua faaloulemaga le silafia, ua pei e taumatemate o fea o i ai le sao ma le tonu, a o a uiga o suiga ua tatou i ai i nei ona po. Vaega ia o lea ua atofa, ia, i le auaunaga a le Second Samoa ma lana polokalame, ia ua tuumavaevae ai itu ia, ona o fuafuaga lava ina ia aua ne i vaemanua lenei auaunaga. Ia ma o tapenaga foi e pei ona tapena i ai le tatou mafutaga faapenei, sa matou taumafai atu, ia e tapena lava ma le loto maualalo, leaga o le mea moni lava, e le atoa lava i'a i le liu o le sa o se tautai. O a foi ni motugaafa e taumafai atu ai i la outou auauna ma le tatou polokalame o Auofala Lafo, ia, ua outou silafia, e mau eseese, e taofi eseese le atunuu, e le tasi se mau, e talalasi. Ia, e ese lava talitonuga o le itu i sasae, ese foi sisifo, Saute ma Matu e faapena lava. Ae ao lava ona o tatou toe manatunatu pea i ai, avatu aumai se silafia a o se tuugaoa foi o la outou taufa e faamasino ai, ia, ma le agaga maualuga, ia aua lava ne i i ai ni feteenaiga, ia o tatou toe mafaufau filemu ma le loto faamaualalo i meaalofa na tapena e le Atua aua lou tofi Samoa. Ia alo mai, o le mataupu e pei ona ua tapena i ai le tatou polokalame o Auofala Lafo mo lenei aso. Se o tatou toe mafaufau lava i le faatinoga o tu ma aga a lo tatou atunuu e mafua ai ona o tatou gagana ma o tatou maua le upu lea, sii alofa, sii alofa. Talu ona toe tuumavaevae le auaunaga a lenei Ekalesia o le Second Samoa, e peiseai o le lona lua lea o a tatou polokalame, ia ma ua mafaufauina ai se igoa e faaigoaina ai le tatou polokalame faaleaganuu, ina ua maoti le mavaevae lea. O le tatou uluai polokalame la i le vaiaso na se i mavae atu nei, e pei sa ou toe talatalanoa ai, toe mafaufau ai, toe manatunatu ai i le faamanatuina o se faamoemoe sili ona taua o lenei Ekalesia, e ala lea i le 50 tausaga talu ona faavaeina i totonu o laueleele o lenei aai tele o Long Beach i LA California. Ia, ua manino lava vaega uma, o se taimi ona tuu lea i luga, ia, ma outou faafofoga ma maua ai tulaga uma sa tapena i ai lena aso faapitoa ma lena aso taua i finagalo o lenei Ekalesia. Le matagofie o le alofa o le Atua. A o le aso tonu lea o le faamoemoe, ia, o tu lava ma aga masani, e i ai lava lona amataga, e i ai foi lona gataaga. O le taimi amata e tatala ai se faamoemoe, ia ma le taimi e tapunia ai ma taualuga ai se faamoemoe. E pei o le isi vaega ua ou toe tilotilo i ai i au tapenaga ma au faamaumauga, ia ona ou manino ai lea, e leai e le i soifuaina, e le i lelei ona e avea le mataupu lea i le vaiaso ua mavae. E pei na mamafa lava lau alu i le amataga ma mea sa faatino ai, mai lava i le amataga ma lona tino atoa, e le i lelei ona e faasoa i le taualugaina o le aso. Ia ona ou nofo lava lea ma le agaga faamaualalo, ia ma faamalulu ma i lo outou paia ona o ia tulaga na lape ai le auaunaga i le vaiaso ua mavae. Pei lava o upu masani o lo tatou atunuu, e leai lava se tautai e atoa i'a i le liu o lona vaa. E i ai lava se mea e ao ona faaletonu, ia ae le i se mea na tapenaina i sona faamoemoe o le a faaletonu. Ae i le manatu i ai i le faatulagaga o mea, ona manatua ai lea o nisi foi o mau e masani ai, e le o le amataga, a o lona faaiuga. A tuu foi la i poula a le atunuu ma taimi o fiafiaga, e ese lava le tatalaga, ese foi le taualuga. E pei o isi ia suiga i nei aso ua faaupu ai vaega ia. Ia, ona sao lea o le amataga, o le tatala, ia ae pei ua aumai le upu foi lea sa le masani ai ona po ua mavae, e fou lea upu i lata faalogo i nei aso, o le tatala ma le tapuni. E pei ua aumai upu na e faatino ai tu ma aga e i se faitotoa o se maota po o se laoa, se potu, tatala ina ia ulufale, ia ma tapuni mai ia aua ne i toe sopoia e se tasi. Ia afai foi o se tasi o le a alu ese ma lona fale, ona tatala lea o le faitotoa ulufafo ona tapuni lea. E pei o upu na o lea ua faaaoga i nei ona po i tulaga ia. O le tatala, ia o se siva e amata ai se poula, se fiafiaga, ia ma le tapuni, ia e faaiu ai e pei ua aumai le upu lena o le tapuni e sui ai le taualuga. Ia, ou te le iloa i ai ia i latou o lo o saunoa ma faatinoina ia vaega, pe o le o se tulaga foi lea ua le toe aloaia ia i latou le upu taualuga a ua manaia le tapuni. Ia, o le tasi foi mea po o le le oo lava i ai o le silafia. Ae pei o tulaga ia ua ou manatu, e pei e le i lelei ona ou faasoasoa ma faamatalaina le taualugaina o le fiafia lea a le Second Samoan Church. O lona taualugaina, o tu ma aga sa faatino i le faaiuga. Taatia ia asiva, taualuga ai. A o le vaega taua la e pei ona faaletonu lau tapena i ai i le vaiaso ua mavae, o upu e taualuga ai le faamoemoe. Ioe, o upu. Aua afai o upu e amata ai se faamoemoe, ia a o upu foi e faaiu ai ma taualuga ai le faamoemoe. Ioe. Manaia ia o le tapenaga a si a matou faifeau i le taualugaina la o e pei ua toe reflect ai i le faatinoga atoa o le mea. Mai lava i le taimi na ae ai le tofa o le a faatino ma faamanatu le faamoemoe taua lea. Ia, faasolosolo mai lava i tapenaga, ia ma le faaogeoge o manatu e tuu atu i le Atua e ala i le tatalo, ina ia alofagia le Komiti o lo o tapenaina, alofagia loto o le Ekalesia, ina ia aua ne i tapena faaletino, aua le matele i ai, a ia laualuga lava se manatu, se faamoemoe, ioe, e vaai ai ma le loto maualalo i le alofa o le Atua ia i latou na omai i lenei atunuu e saili manuia, ae na faamuamua lava le Atua e ala lea i le faatu o le Ekalesia. O le manaia lea o le taualugaina o lena po. Na ia toe faamanatu foi la, tu ma aga e masani ai lenei Ekalesia i lana polokalame e masani ai i taimi ua mavae, o le Ta Fesilafai Island Festival. E oo loa i le aso mulimuli o le a tapunia le faamoemoe, uma tulaga uma faapena, ia ona faapotopoto mai loa lea o tagata o le Ekalesia aemaise o le autalavou sa mamafa i ai le faatinoga. Ioe, toe fai se tala, saili ni meaalofa a le Atua na maua ai i totonu o le faatinoga o le faamoemoe. Manaia ia. Ina ua saunoa la le faifeau i taualugaina o le faamoemoe lea o le 50, ina ua ou toe manatua ai lava ta fesilafai ua mavae. O lenei e fia vaveo uma i le fale ua amata ona malu ane le afiafi. Ua agiagi mai le savili malulu aua o nofoaga sa masani ona faatino ai e tu matafaga, e lalata i le sami. Ia ua agiagi mai le malulu. Ia a o lenei o le a toe faapotopoto e, ioe. Ona fai lea o tala, saili manuia i ina. E mafaufau ai lava le tagata ia i lana tapenaga o le faamoemoe. Pe sa tumutumulima, pe sa tofu atoa i totonu lima, po o le a lava. O le isi vaega taua, o se taualugaina o se faamoemoe. E pei e ave lava le vaai faafetai ma le faamalo ia i latou o lo o tumau pea le taulaina o latou loto se i onosai, se i uma lelei ona tapena mea uma, fai se tala, fai se tatalo faaiu, ona faatoa taape lea. Ioe. Ma aumai se faamanuia a le auauna a le Atua. E pei la o le a le maua e i latou na uma loa ona taumamafa, ua sesela i le sisiva a o la e papa ma ia manava i le maoona, ia ona taape loa lea. E pei o le isi lena vaega na vaai i ai le loto ma le mafaufau, tapenaga a lo matou faifeau i lena aso. Taualugaina o le faamoemoe lea. E le mo i latou ua vave ona oo, ae mo i latou o lo o faatoetoe, le upu lena a le atunuu, o le faatoetoe, o e o lo o onosai pea ma nonofo mai se i fai se tala mulimuli. Ia ae tainane o le mea taua, aua ne i misi, o le faamanuia. Ia, lea la e pei ua ou toe aumaia i lenei taeao, ia, se i tau faaatoa ai le le atoa o le vaiaso na se i mavae atu. Tapenaga foi o le tatou uluai polokalame au o Falalafo. Ioe. O le a foi la se taimi o le a tuu ai i luga lena polokalame, ia, se i faafogafoga foi. Afai e i ai se vaega taua, viia le Atua. Ae a fofola atu lava le fala ma lafo atu fala e le au i ai lou finagalo, ia lafo i nuu le aina. Ma le tatalo o le a le faaosoosoina ai lou finagalo i se tulaga e le viia ai le Atua. Ia, ae o le tatou polokalame lena i lenei aso. Sii alofa. O gafea o le soifuaga faa-Samoa e te silafia, e te maua ai upu ia e lua, sii alofa. I lou lagona, e le tau tulitulia seia tupu se faalavelave, se i maliu se tasi, faapotopoto le auaiga, fai ni tala, sasao measina, e faatino ai la le upu lea o le sii alofa. Ioe. E mafai foi ona tatou faaleoina ma o tatou faamatalaina se asiga gasegase, sii alofa. Leaga pei ua masani lava tatou i upu faaaoga e patino tonu i lea vaega ma lea vaega ma lea vaega o le soifuaga faa-Samoa. E pei la e faaleonomea ai i le faafofoga a o tatou tagata, ae taua le asiga i se gasegase o se sii alofa. Ioe. Leaga e pei ua masani lava le silafia a le tatou atunuu e tau loa le upu lea o le sii alofa o le sii i se maliu. Ae a o tatou o ane te isi a, se i o tatou asia le isi itu o le fonua, se i o tatou agaigai atu i le tuaoi, po o le a se isi faaaliga a le Atua tatou te maua ai i ina. Manatu lea o le auauna. Ia aua ia tatou te tulituliaupuina le upu sii alofa seivagana o se maliu. Ia po o a lava nisi anoano o faalavelave tupito o le fesagaiga o tagata o le atunuu, aemaise o aiga, o se saofai, o se faaipoipoga. Ae tatau lava ona o tatou vaai i nisi vaega e pei tatou te le i masani ai, ona faaupu ai upu e masani ona o tatou faatino i faalavelave ia. Leaga o le sii, o lona uiga, e mafai ona e faaaogaina le upu sii i le tagata e sui ai le upu alu. O lea ua sii mai si toeaina o Pai ma lona faletua. E se i asia le apulusia o tofaga ma le falaefu i le afioga ia Seve ma ona taotoga tiga. O le asiga. Ae mafai foi ona ta, o lea ua sii mai. Aisea? Aisea e masii ai oe e asi le gasegase? Ona ua oo mai i ai le agaga o le alofa. Tau lava ona alu. A lea o lena foi. E nofonofo lava se loomatua foi lea. Se gae se tama ia, se i momoli au i o se i ou asiasi i si ou uso ua leva aso e le o toe feiloai. Sii alofa i ai. Mafua ona alu e asi, talanoa ma eva, toe fetagisi, aua e mafua ona toe toe lava fetagisi, ona ua toe mafaufau i mea sa masani ai o talavou. Toe faamanatu tuliga ma le tama po o le tinā pe afai sa faalogatata a o teine muli. Ona maligi lea o loimata. Ua masii mai lava si loomatua se i, ioe, ua sii mai lava si loomatua se i asi si ona uso manu o maua le malosi, o toetoe nai aso o le soifua. Pei o se vaaiga lautele lena, ina ne i o tatou faapito le upu sii alofa, ua na o faalavelave ia e masani ai. Ona pumoomoo loa lea o le tatou faaaogaina o upu lava o le tatou gagana. E pei ua pumoomoo lava ia i tatou ae sa tatau ona lautele. O ai la e pisa mai fale i lo outou fale? Leai o le tuagage o si ou tiga ua sii mai lava mamao ina se i toe feiloai ma si ona tuafafine. Ioe. Ia, e faapena. Matou vaai atu anapo o tumu mai lava taavale i luma o lo outou fale. Ioe. Po o le mea ea ua faaletonu si toeaina i lona gasegase, leai. O la e ua tele lava le suiga, po o le alofa lava le Atua ua auauai mai lava le malosi o si a matou tama. A o nai ona tausoga mai Salafai, se i alofa mamao mai lava e asi lona gasegase. E a pe a faapena? Nai lo le faatali lava se i ave lea upu manaia e faatino ai se osiosiga o aiga, se fetausiai, se fealofaniga e ala i le avatu aumai i taimi ua maliliu ai nisi. Ia, e pei lava o le igoa o le tatou polokalame, ua na o ni aufala e lafo atu i ina i la outou tofa fetalai, ia a o se faautautaga. Ae o le se vaivaiga lena a la outou auauna ma le tatou polokalame, ona o tatou vaavaai pe i ai se laina e vase ai le faapitoa o le faaaogaina o upu i ni tu ma ni aga ua masani ai, o le a le mafai ai ona faalautele e tau faamatalaina ai nisi tu ma nisi aga e ono mea i ai upu. Ioe. Ia afai foi la o ni faalavelave e pei ona masani ai, tatou talanoa la i le maliu e pei ona masani ai, sii alofa. O a mea ia ua sii? Ioe. O measina, o aseta. Measina muamua lava la e tatau ona o tatou matamata ma tilotilo i ai, o tagata. Ua faapotopoto se fuainumera o tagata, ia aumaia ia le upu o le aiga potopoto. Tagata ia o le a masii i o. O le faatinoga lena o le fetausiaiga o le sootino lea, sootooto. Aua e le mafai, le mafai ona masii ma sii alofa se aiga pe a le tau i ai. Le mafai. A e le tau i o i le aiga le la e tu ai le faalavelave i o, ia, e i ai la le isi auala e faatino ai se sii alofa. Aemaise lava i totonu o afioaga ma alaalafaga. Ioe. Aua e i ai lava sii alofa e ala i luma, e pei o tu ma aga masani a le atunuu. A i ai foi lava la sii alofa e ala i tua, e faapumoomoo, e mogomogo. Ia, e faaupu la le sii alofa lena, o sii alofa solo mai tua, e le ui mai luma, i le potopotoga a le aiga o lea e tu ai le faalavelave. E pei lava e le o toe po malae i le faatinoga e le atunuu ma lana aganuu o le faatinoga o ana faalavelave. Silafia uma. Ae pei o vaega na, o le a sii tagata, omai faatasi le aiga, na sasao ia toga, tupe, ia palapalamalo, pe afai o se paolotu. Aua o na vaega ua masani ai ua silafia e le atunuu. Ia a o Toga, e mafua ona fai le sii alofa, ona o le alofa. E mafua ai ona fetausiai aiga, ona osiosi aiga. Leaga e le tuufaamauga lava se isi e aunoa ma sona aiga. Ia, ia, ua tupu foi lena tulaga i nei ona po. E pei ua manatu ane a se tasi foi lea ua i ai faamanuiaga a le Atua, ua ia maua tamaoaiga o le lalolagi nei, ona pei lea e le popole i ona aiga. E le kea i ai pe sii mai pe le sii mai. E gafatia e lona malosi te ia ma le fanau. Ia, a ua le atoa ai la le natura ma le soifua fetausiai o Samoa. Aua na fai lava faapea i tatou e le Atua. E tua le Samoa i ona aiga. E pei lava o le mau sa tafaalogo i ai i la ona po. O Samoa e le teua ni ana tupe i faletupe, e teu i ona aiga. Na le uiga o lena, e faapolopolo agi nai aseta, toga, tupe, failafu, povi, puaa. Tupu loa se faalavelave i le aiga, o i la e ave i ai. O i ina e ave i ai measina a le Samoa. Sa putiputi, sa tapena ia, i aso e tele. O faatoaga, o lafumanu, ia, o vaafagota ia lelei, ma se au tautai ia atamamai i le faitauina o peau o le sami, aemaise o fetu o le lagi e maua ai le tai o i'a, ia ma le taimi e ono fagotaina ai le ogasami ma le gataifale. E pei lava o upu masani o le atunuu, o le tai ma lona taaga. Silafia lelei e tautai atamamai. O i'a e maua i le taimi o le taisua, ia ae tainane foi o figota lololo e maua i le taipe. O vaega na, uiga na e mafua ai ona sii se aiga. O osiosi ai aiga ina ia tumau e faavavae, faavavau. Pei lava o talitonuga a nisi o Ekalesia, e i ai le upu lena e faavavau aiga. Faapei ona faavavau? Ona o lea la, fetausiai, feagaleleiai, ia osiosi lelei le va fealofani ma le va nonofo lelei e ala i le mulumuluaufoe faatasi. Ia ona ua i ai foi suiga i nei ona po, e pei ua mafua ai ona faaloulemaga po o gafea tonu le auala o le a talafeauga ai ma fetaui ai se sii alofa. Ioe. A o vaega na, o sii alofa la e auala mai tua. Atonu o le a le pei o le faatinoga o sii e masani ai e ala i luma. Ioe. A maua lava sina seleni, ia ona ou savalivali mai. Ma nai upu faapena. Si fesoasoani faale o le fesoasoani. Fesoasoani faale-atoa lea. Ia, e mafua la tulaga na, ona o se va tuaoi, pe afai e le e tuaoi aiga e le fesootai i le tino, e le tautoto, e le tauaano, e leai se sootaga, e leai se faia, leai se piitaga. Ia ae sii ona o se alofa, e fai se fesoasoani o le va tuaoi lelei. Tulou. E pei o tulaga na e ala i tua, solo i tua le alofa lea. Tapena, tapena lava ona o le fai tuaoi lelei. E le gata i lea o se faigauo. E matele e maua nisi o faigauo i aoga. Se teine mai se isi nuu ma se teine itiiti mai le isi nuu, ae fetaui i le aoga na aooga ai. Fai lava fai lava le mafutaga uma tausaga na aooga ai, a o lo o faaauau pea le uo. Ua oo ina avea ma teine matutua o iu ma le aoga lea, ua maua galuega, a o lea lava ua tumau lava le uo lea. Ioe. A tutupu la faalavelave i aiga o tamaitai ia, ia, o isi na vaega e maua ai sii alofa. Ia ona faaupu lea, o le sii alofa e tauala mai i le mafutaga, ioe, a Lilieni ma Sisipeni. Tulaga faapena. E le sii ona o se mafutaga foi lea e sootino soototo, a ua mafua ona sii alofa ona o le mafutaga faale-uo na fofoa mai i totonu o aoaoga sa aooga ai. O auala na. O a la mea e tapena i le sii alofa? Tapena tagata. Ioe. Aua o le isi lava vaega e tele ina maua i tapena, ia o le agaga faatuuala o tagata o le aiga. Aumai loa e le sao o le aiga lana tofa e fua i le fua lana vaai i se sauniga ma tapenapenaga o se sii alofa i le va fealoaloai ma se faalavelave o le a sii i ai. Ia ona fai loa lea o lana fuafuaga, pe faamalosi, ia pe alu lava i le mea masani. E pei o i ina e fua i ai le tofa a le sao o le aiga i le taua o le pale feagai ma le aiga o lo o tu ai le faalavelave. Faapena. Aemaise lava la i le osiosiga o va o tamalii i totonu o le afioaga. O le isi lena vaega e ala ai ona sii. Ae a sii la, pe afai o au o lea ou te tauaveina le suafa sao o lou aiga, o se suafa maualuga foi i totonu o le afioaga, a ua tuumalo se tasi o tapaau po o se isi o tamalii o le... ia ona sii lea i le va nonofo faatamalii, faatapaau o le afioaga. E fai la si eseesega foi o le sii lena. E le taloina lona au aiga atoa. Ia, e tapena lava e ia. A o tulafale o le aiga faiupu, o i latou na aua lava ne i gase la latou silasila, leaga e faigata le va nonofo o tapaau o le afioaga. E tu loa se faalavelave faapea i se isi suafa o le afioaga, ia ona tapenapena loa lea o tulafale ma lo latou talitonuga e sii foi le latou toeaina. O ai le toeaina? O le sao o lo latou aiga. O latou la, e taulamua i latou i le tapenaina o le sii a le sao o le aiga. Ia, o le sao foi lena o le aiga, o ia e taloa mai. Savalivali mai se i o tatou talanoa, o lea ua tu le faalavelave i totonu o le tatou nuu, ua tuumalo le la suafa o le afioaga. Ia, tapena loa lea o le sii. O le sii la lea, o le sii ona o le va nonofo faatapaau. Ese mai la i le talo atoa o le aiga potopoto, e i ai lava tupito lava o mea taua na. A tapena la le sii i o, ia ua na o se ie lava. Ae tainane i le, ia o lea ua malosi ai onaponi, ua i ai lava ma le seleni. E tapena ai le sii. O le isi vaega taua o so o se sii lava e tapena, o le lauga. Aua lava ne i faaletonu le tapenaga o le lauga. Aua po o le a lava le Tele o le Malo ua poto ma sasao nei, lava toga, tele le seleni ua tapena o le a ave ai le sii faaaloalo a le aiga. Ae a faaletonu le lau, le tulafale o le a momolia le faaaloalo lea ma le sii alofa a le aiga, ah, ua gamosua atoa le sii lea, tulou lava le faafofoga mai. E le aoga. O le vaega foi lea, e tatau ai lava i so o se aiga ona faaeteete le filifiliina o tulafale o le aiga. Ioe. Ia fili lava i e ua i ai le meaalofa lea. O le a le meaalofa? O le tautala. Ia iloa paia o le nuu aemaise ia malamalama i paia lava o lona aiga. E le se mea lelei lou silafia ma e atamai i mea i fafo atu, ae opu lou lotoifale. O i lava e tatau ona amata ai. Ia e tapena lelei i lau lauga. Pe afai o oe lea ua afa e tasi i ai le tofa ma le filiga, o oe o le a e fetalai e momoliina le sii alofa lea a le aiga. Aua ne i finau vale le tula. Aua ne i faapea, ia na e lauga foi i le la faalavelave na tatou sii ai. Ae a pe a e lafo maia i inei, a. Aua ne i i ai se lagona faapena e, a, e faapea ua lauga soo o ae le lauga oe. A. E tatau lava ona ia te oe le lagona lena pe a e iloa lelei faavae o mea. Aua le i fai foi lea faapea, ia faataitaiga po o se tagata foi lea e tomumu pe a le tofia i se au lakapi po o se le a lava se autaaalo. Ai a e mafaufau po o le a le mea e ala ai ona le tofia oe e te alu i le malae. A o lea e faapea e le misi se afiafi i koleniga ma tapenapenaga aua taaloga. E tatau lava ona i ai se isi fesili maualuga atu i ni fesili sa masani ona e fesiligia ai po o a mafuaaga e ala ai ona le pikia oe. Faapena foi la i, e le o, e ui lava ina e le o se autaaalo, tatau lava ona e mafaufau, aisea ea e finau malo ai lava le la tulafale e fai ai ia le lauga e tatau lava ona e manatunatu pe aisea. A o isi na vaega e taua e tatau ona tapena i se sii alofa, ia lelei, ia aulelei toga, aua e le aoga ona faapea, ia, ua matou savalivali mai se i molimoli atu ia se fesoasoani foi, ia, aua le faalavelave. E le, e tou te le tapena i ni mea faaletonu. O le uiga o upu o ni mea faaletonu, e le o ma ni etoga pupu masaesae, e le soo lelei ula o ietoga. E tapena ai i itu lelei, ia aulelei ma matagofie mea o le a faatino ai le si'ialofa. Lava se seleni leaga o mea na o lea ua faatino ai faalavelave i nei ona po. A faapea o se paolo tu, tele lava ina masani faatinoga o si'ialofa a paolo tu, e tapena ma le lauava. Tapena ma le lauava e ave ai le si'ialofa. Le pusaapa pilikaki po o pusaapa eleni, po o a lava igoa o mea. O ni mea i tuaolo. i manupapalagi. O vaega na faatino ai le faamoemoe. Nei ona po, lea ua faaopoopo i ai ma isi mea e amata ai le faatinoga o si alofa. Ia o teu fugalaau ua pale, ia aemaise o ie palalaga, o ni ie palagi. Vaega na, e ui lava ina faigata, taugata, mea ua faatino ai le faatinoina o ia tu ma ia aga a le tatou atunuu i nei ona po, e le mafai lava ona o tatou aloese ai, leaga o le tai ma lona taaga, fuata ma le lou, suiga ua i ai nei aso. E le mafai ona o tatou faapea ane ua a ma ma, e le tonu, e le sao ma le aganuu. E leai. E ao lava ona o tatou talia ma le loto faamaualalo. Leaga o mea ia o lea ua osiosi ai le va lelei o aiga. Ioe. A ua avea la ma mea e pei ua inosia ai le aganuu. Ua faapea ane ua le namu Samoa ia mea. E le faigofie suiga ua i ai i aso nei. E le gata la o le faigata ona saili, a o manatu e pei e faaautu i ai se lagona vaivai. Pei e faaautu i le tulaga lea. Ua le o toe 100% atoatoa se gaua'i o le loto e fai fiafia ai tapenaga o se si'ialofa. E pei ua fai lava ona ua faamalosi mai e se isi malosi i luga atu, e pei o matua. Pe ua i ai le manatu lena, tapena mai, a alolofa mai e fai leaga e mataga o le toeaina e a ma ma ma. Pe ua tapena ona o ni viiga, o upu moni na. Ia ae talosia, ia aua ne i naunau ina ia viia, aua ne i naunau ina ia tauleleia, a ia naunau moni e mafua ona tapena ia lelei le faamoemoe ona o le alofa. Manatu foi lea e faapea, ia e mafaufau i nisi faalavelave ua tele, ua tea. Po o a mea na pule atu e le aiga mo oe? O a mea na pule atu mo oe e te alu ma oe? Ina ua foi mai foi nisi si'ialofa sa tapena i ai lou aiga. Auā a tapena le si'ialofa ae faapea se ua lava na. Lava na. Ia a faapea la e sau le saofaga a le sa'o o le aiga ma e matutua o le aiga, le aufaiupu o le aiga, taitolu mai ia lelei o le matai. Ia, tatou saogatupe, ia, fai lelei mai le tupe. $300 e le tapulaa i lalo, ia ae o le a e agai i luga. A ua i ai lava isi saofaga, ia, tai afe mai e le ulugalii ma ie e tolu, ia pe lima foi. O le a tatou oo lava e tatou te faasoa lelei ma palepale mea ia. Aemaise lava la i latou ua faasuafaina i totonu o aiga. E tatau lava i le sa'o o le aiga ona fua faapena lana saofaga. Leaga e pei o isi aiga i o latou matai sao aemaise o tulafale faiupu e faikogo ma le sao ma ua laugatasia uma e pei e alu a ulugalii. Tau e nisi aiga i nisi afioaga o Gaumu. A faapea o le aiga potopoto lea i totonu o laufanua o le aiga i totonu o se nuu, ia ona faitau lea i Gaumu o le aiga. A o na Gaumu e eseese. O lo o i ai Gaumu na o taulelea ma latou ava. O nisi Gaumu o nisi foi ua faasuafaina i suafa o le aiga. A o lea la o le a sau le saofaga, 5 ia tetele ma le $500 agai i luga. E tatau lava ona fai toatoa lelei fuafuaga o le a tapena ai le si'ialofa, ina ia aua ne i vaemanua le faamoemoe. Aua ne i tomumu ai le tagata taalo pe a atoa le vaiaso o koleni ae le pikia e alu e taalo. O le uiga o lena tala, tau lava i e faiupu o le aiga aemaise foi o le sao o se auaiga, ona fua lelei le mamafa o le saofaga agai i totino o le aiga potopoto. Leaga aua ne i misi le isi foi talitonuga o le aganuu, e le teutoga ni taulelea, e le lafoia foi ni toga taulelea. O isi na talitonuga a le atunuu. E tatau ai la ona faautauta lelei le sao ma e faiupu o le aiga, faiga o filiga ma tapenaga o mea e tapena ai le si'ialofa. Ina ne i matele le alofa i o, ae oti ai. E tatau ona alalaga uma loto ma o e ave le si'Ialofa, a o lea e muamua fealofaa'i le tapenaga o le si'ialofa. Aua o le isi lena faiga taupulega o lea ua afaina ai nei aso. Ua oo lava i nai taulelea e le lafoia e ni toga, latou te le fai upu e sula ai ni toga. Ae a sao la mea ia, ia, tailua mai toga a le ulugalii ma. O fea la o taoto ai talitonuga ia faaleaganuu? Faamata o i, e le o i ea lea ua vaemanua ai, ua pasi ai ma le laina tuaoi o mea tupito o le aganuu. Na o se au o falalafo, faamanatu i ia vaega. Aemaise la Samoa ua aitaumalele i nei ona po, ae tapena la se sii. Ioe. A o le mea foi la e malie ai, ia ua le ua oo lava i maliu o taulelea ma teine, tusa lava pe ua faiaiga na teine, ua alu lava le siitoga, le faitoga. Ua tafea lava le aganuu. Pei lava o upu e masani ai, ua solo le falute i lauanuu. E le talaina le Malo ma le toga i se taulealea ae afea i le valaau paia a le Atua. E oo foi i teine, le itupa o tamaitai, tusa lava po ua faiaiga. Seivagana ua faiaiga, a o le matai sona toalua, se tulafale, po o se tapaau, se tamalii. Ona faatoa ono mea lea o le tatala o le Malo ma le toga ae fai ai se si'ialofa. Pei lava ona talanoa ai tou i le amataga, taimi ua mavae. O mea ia e tapena, ia aulelei toga, ia lava le malo ma le toga. Tapena ia lava le tupe. Ia, afai o le paolo tu, ia tapena lelei le lauava. E le gata la i lea, o le tula o le a faia upu o le si'alofa. Aua ua i ai isi tula, a, e i ai isi tulafale e faapea, e fai mai le manatu, ia e ui foi ina e le o ni tulafale, a, ae fai mai manatu o nisi, a, fai mai pau lava lea o le mea ou te, a, ou te le fefe ou te tulai e fai se upu. Ou te le palaai. E le fefe lou loto. Ou te tu i luma o tagata. Ioe, manaia lena. Aua e i ai lava le manatu na fai mai ia te au, mai alii Soifua, o le upu o le upu a lou tama na fai mai ia te au. Tusa lava pe tumu sasai sau library i au tusi, ua e taulotoina faia ma usuga a Pai ma Lafai e maua ai tui ma seve, ae a palaai lou loto, e le ia te oe le meaalofa lena. A lea la ua ou faalogologo atu i nisi foi o tagata e pei e i ai le manatu lea ma le taofi lea. Manaia ia. O le manaia ia o le lagona lea. E le fefe e tulai i luma o tagata. E leai lava se eseesega o ituaiga lagona na e le fefe ia ma se tagata foi lea e lotoa, e le palaai, ae oso atu i totonu o le maea, e le na ona aumai lava mai totonu o le maea ave sao lava i le falemai e sui le tae o le mata. Aisea? E le fefe e oso i totonu o le maea e fusu, ae leaga meafaigaluega. E le o ia te ia ni metotia ma ni auupega e puipui ai, o la e ia ia lima, ae le iloa faasoasoa lelei, e le iloa fai ni ona manatu e puipuia mai ai o ia i osofaiga a lana paga po o le isi tagata. Ioe. Ona maua ai loa lea o le fesili, o le a le aoga e tele ai le loto ae leaga lima? Ae tuu mai la i le tatou mataupu, o le a le mafuaaga e ala ai ona saga gagana faapea, pau lava lea o le mea ia te au, ou te le fefe ou te tu i luma o tagata e fai se tala. O le a le taua o le le fefe ma le tele o le loto, ae le iloa tautala? E se uiga, e se aoga. Sa sili ai ona e tapuai, aua e te faomalo i le lauga. Leaga e ao lava ona manino lelei ma manatua ma tapenapena i ai le tagata o le a alu e ave le sii, aemaise o le tula o le a fetalai, tu i le tootoo. Aua ne i e faamaasiasiina lou aiga, aemaise o le matai o lou aiga i luma o tagata. Faapei i ona maasiasi? Ona ua le lelei au meafaigaluega, ona e le lelei ona e tapena i le lauga. E manatu la i lena, po o le a lava le tele o lou silafia, leai e i ai lava le sasi, e i ai lava le sasi. Ne i e faapea ane, a o au lava o le tautai o fea ma fea. Ou te iloa uma vaipanoa e fetaui ai lea nuu ma lea nuu. Ioe, e i ai le matou fesootaiga ma le, aua lava ne i galo. E tatau lava ona e toe tapenapena ma e mafaufau lelei. Tatau lava ona e manino lelei po o gafatia e le tele o lou loto ia lou silafia e te ave ai le tulaga lea. Aua e pei o lena na fai atu. Po o le matagofie fia le aofai o fusikoga o le a ave ai le sii. Fia sefulu afe le tupe o le a ave ai le sii. Pepeki manu papalagi ma le lafu o le a ave ai le palapala malo aua le lauava o le, e momoli ai le sii. Ae a mataga upu o le lauga e tupuga mai le loto e faapea, a, pau lava lea o le mea ou te lelei ai, ou te le fefe i luma o le mea, i luma o tagata. Leai, e tatau lava ona lelei au tapenaga e ave ai le sii. Aua ne i mamā lou aiga ia te oe ona o le le lelei o lau tapenaga. Ona ou manatua ai lea o faiva o le au tautua, aemaise la pe a fai se suavai palesame. Po o le a lava le lelei o le tapenaina mai o lau luau, ua i ai lau fai laulelei, uma ona mamae lelei le lauulu o le a, ae a le lelei ona e faasoasoaina lau luau ia o le a tuu i ai le peepee, le a foi le laulelei o lau fai laulelei ma le maopoopo o le lauulu, ae a le lelei ona e faapalenia tulaga uma o lau luau, e mama lava le luau. Mama lava le luau. Ona maua ai loa lea o le upu, e pa le luau. Fue mai le suavai, e mama palusami. Aisea? Ua papa. Ua e tilotilo atu i le lauluau ma maa ia, ua egaega mai le peepee ua sisina i lalo. Ua mu i maa o le... Faapena le tagata e i ai le lagona lena. Le tapena, ae mitamita i lona lototele ma lona le fefe. Ma... E ese lava mea e faatino ai mea na. E lelei le tapena. A ia te oe la le lelei o lau... E te le fefe i luma o tagata, e le ia te oe le lagona lena, lelei ma lau tapenaga, a se foi fiafia le sii alofa. Ua faapea, a ua fetaui lava, fai o le lelei tapena o mea e faatino ai le sii alofa, a o le tulafale la lea na tu i le tootoo e momolia o 100%. Atoatoa ona lelei. E pei lava ona tautalai i le taimi ua mavae, o le a lava le lelei o le tapenaga o le sii alofa, ae gamosua le lauga, e leai se uiga. Ioe. Ae talosia la, ae i ai le loto foi lea e faapea o le tagata lea e i ai le lagona lea, se ua maumau le sii ia te au. Ia ona fai loa lea o le lesona ma aoaoina mai le tulaga lea. Leaga ua ou faalogologo lava au ia, e le o se sii alofa i se maliu. Ua ou faalogologo lava au ia i le tulatoa, i le tulafale na finau mo le lauga, o saofai. Saofai sa faatino i se tasi o afioaga i le motu tele i Salafai. O le a ou le taua le suafa o le afioaga, O le a ou le taua foi le aiga na tu ai le faalavelave i tapenaga o le... Ioe. A ou te faafetaia au ia i le sao o le aiga lea na tu ai le faalavelave. O a latou matai ia sa faatino i le aso lea a latou saofai. Ae na ou alu atu le usu a le nuu ma le itumalo, ae finau mauai le isi tulafale. O suafa, o suafa tulatoa lava ma tulafale fai upu o le afioaga lea. Talofa la i si toeaina matua lena sa i ai. Ua felafoai faafa le felafoaiga o le faatau. Ia ona faapea ane loa lea o le tula matua lea, ia o le a ou tapuai, ae alo i ina fetalai e faapaia nofo. Mea moni lava, o le mataga ia o le lauga, o le mataga ia. Tulaga la na, atonu sa i ai le manatu leaga o isi ia tapenaga a tulatoa ma tulafale o afioaga, aemaise lava i tulafale faiupu, e tilotilo ina ia finau mauai, finau malo, ona o le vaai i le lafo. Ae le popole ai ma manatu mamafa i le tapenaga. Pei la ona ou fai atu i le taimi, ou te faafetaia au ia i le sao o le aiga lea. E moni lava na afe mai i ai lana faamatalaga, ae le i malosi, e le i mamafa tele. Ae masalo ana o nisi aiga ma nisi afioaga, e matua otegia mamafa. Pau la le tulaga na ou faatalitali i ai, pe i ai se isi o tamalii o le afioaga e fai mai se tala i le latou tulafale lea na mataga le lauga na faapaia ai nofo o si aiga lea. E leai. E ona ou pau lava. Ae pei o le uiga o le faamamafa, aua ne i manatu faatauvaa le lauga o le a momolia se sii alofa. Ioe. Ia, ona oo mai la lea i le taimi o tatou te mafaufau ai, po o a upu o le a momoli ai le sii alofa. O a upu o le a momoli ai le sii alofa. Aua o le mea moni lava, o le sii lea e alu, e i ai sootaga, o aiga, e fesootai faia. Ae pei e matele le vaai i upu o le gagana o le a faaaoga. Aua o mea masani lava na ona ulufale lava o se sii alofa, ia, ona faatino loa lea o tu ma aga e masani ai le faatulima. Faatulima o le faafeiloai. O le a se i muamua fai se tala i tulaga ia. E pei o le isi lea tu ma le isi lea aga a Samoa ua tau le amanaia tele i nei ona po. Ou te le iloa po o le a sona mafuaaga, leaga ua ou iloa ma malamalama i tagata sa fai au, o lo o latou silafia ma manino i lea vaega. Ae ina ua matou feiloai ua na i ai foi polokalame a le matou Ekalesia. Ia ae le gata i lea o polokalame masani a faalapotopotoga foi o lo o ou aafia ai. Ia ona afifio atu ai lea o nisi foi o lea ou te manatu o lo o taofiofi iumaea pea i tatou tu ma tatou aganuu. Lea la ua taunuu, ia, ua ou faatulima mai foi i ai, ai na ou te i Aua o le ia, afifio maia, o le faatulima lena. Afio maia ma susu mai ma tala mai aao. Ia lea la ua ou faatali i se tali foi lea e pei ona masani ai le faatulima faale faaleaganuu, faa-Samoa. Se ua ou te i lava e uma atu ona fai atu lau tala mai, malo alii o le soifua. A, se faatoa tatou toe feiloai lea, a leai lava ni, a. O au la ua te i, lea ua ita feolai. A o tulaga ia e masani ai le aganuu, o le faatulima. O le a lena mea o le faatulima? O le faafeiloai. E le o se faafeiloai le, e moni lava o upu e, ae i ai vaega e muamua, ae le muamua, ua e tau mai alii, ioe, o lea foi lava ua oo mai, malo le soifua ma lagi e... O upu na e mulimuli, e lavea i totonu o le faatulima, ae o vaega mulimuli na o le mea o le faatulima. A o vaega taua o le faatulima, le faafeiloai lea, tala maia aao, susu mai, afifio mai, paia o lena itu. Ia, a e silafia paia o Faalagi. Ia na e faatali lea se i tali mai. A uma la ona tali mai o, faatoa sosoo loa lea i ai ma upu ia e pei ua amata ai faatulima i aso nei. Malo alii le soifua, malo le folau, tauatai ma... A o lea ua aumai le mea e tusa o lea ua muamua le taavale ae mulimuli le solofanua i aso nei i ia vaega taua o le aganuu. Ioe. Ua see faaiavai lava le ta aganuu ma le ta faa-Samoa. O le a le uiga o lea upu see faaiavai? O le iavai o le ula. Le ula lea e taa i le vai. O le natura o le, a, o le i'a lea, o le ula lea, e pei lava o le 4 wheel drive, e ai le alu i luma, ai le alu i tua. O le uiga la o le upu ua see faaiavai le aganuu ma le faa-Samoa, ia ua sao ai le agaga foi lea ua, a, o se tasi o mea faaulaula ae pei ua alo solomuli lava si a tatou mea. A o tu na ma aga a le iavai, le ula, e alu i tua. Alu alu i luma, alu i tua. Ae pei o le faauigaina lena o upu a le toeaiina o le atunuu. Ua see faaiavai le ta faa-Samoa. Ua le alu i luma, ua alu i tua. Lea pei ua amata ai le siusiu, sa faaiu i ai le faatulima, ua amata, ua aumai le siusiu amata ai le faatulima. A o tagata ia e mafua ona ou faamatalaina ai, o tagata o lea e maualuga lou manatu, o lo o taofiofi iumaea i ona po nei, i la matou talafatai nei, i mea o le aganuu. Ae tali mai le faatulima. A, se ua pei ua ta ma foi lele. A, ia ou na lagona, ou te le iloa pe aisea na ou ma ai, ae sa tatau ona ou le fiafia. A, sa tatau ona ou ita. I le le migao o lea ua ou faaaloalo atu ae e pei e faatamaiti na tali mai. Ae i lou lagona i lena, se pei ua ou ma foi lea. Ona e i le lagona foi lea faapea, ia a saga salusalu mai lava mea faaanamua ua le o toe. E pei ona ou faamatalaina atu ai le mea na taia ai lou mafaufau i le tapenaga o le pese sa fai ai le siva o le matou aso fanau. E pei ua matou o atu ae fai mai, ia, introduce matou ae fai mai, ia, o lea ua omai e faatino le old school style. Ioe, na ou ma, na ou ma. Le isi vaega na ou ma ai i lena tala na lafo mai i le old school style. O ou ma ona o tamaitai o le matou aufaipese, aemaise o le matou ekalesia. Faapea, oi sole, o le a la matou tusaga aga manaia le alii lea ma ana mea tuai. O tatau na, ia, taatia ia mea na e le... Ae pei o tulaga ia na mafua ai, aua o lea ua omai nei matou feiloai. Ia ona ou Faatulima atu foi lea, susu mai ia ma tala mai aao, afio mai. Ui, o lea la ou te faatali atu, me malo le soifua. O pei la ua uma. O le mafuaaga lena. Leaga ua ou manatu, ai o faapea latou, se o mea na soifuaina e le o toe taulia i aso nei. Faatagata matua mai ai mea lea ua tutupu i aso nei. Le o toe taua ai mea na. E pule lava Sitafu nei i le la o lona vaa. Ae afai ua i ai se lagona faapena, talofa e, talofa e. Ioe. O le a se vaai i le lumanai? Atonu o nisi foi nei o tagata o lo o faapea mai e tatau lava ona faatumauina o tatou o Samoa. E faapei la ona tino ma moni mai lena upu faatumauina o tatou o Samoa, faatumauina le tatou tofi. Ae o lea e pei ua i ai le lagona lena. E pei o le tagata e toe apaapa i tulaga ia e faapea o le old school style, a, o mea na e gagapa i aso ia o mea a tamaiti. E le o, e le o aliali mai ai o se tagata o faaaupegaina i ni mea matutua mo aso nei. Fea la e tino mai ai le manatu lena ia tumau tu ma aga a Samoa ia aua ne i tafea le tofi. O upu la e faatino ai le sii alofa, o upu i le gagana faaaloalo. Aua e le mafai ona, ia, ua, ua outou tau mau i ia, ioe, o lea foi ua matou savalivali mai ma, ia, e taua upu na. Leaga o le, o le isi lena vaega o vaega o le tapenaga o lenei aso. E le mafai ona e tali, ia, o lenei ua matou afifio mai ma, upu faaaloalo. E le mafai ona ulufale atu le tatou sii alofa ae faapea, ia, mapu ane ia i lena pito o le tatou fale alii e tatou te feiloai mai ai ma tou te feiloai mai ai ae matou tali atu. E le o le gagana lena e faaaogaina i upu e faatino ai le sii faaaloalo, sii alofa. O upu o le gagana faaaloalo. A faapea e sii atu o se isi itu o le aiga e tau fai si maomao, a, ia, afifio maia ma tala mai aao, susu mai, lena itu tele o le tatou aiga. Ioe. Pe aiga pe a, gagana faaaloalo. E le o ni tamaiti. Afai e i ai paia o le la itu o le aiga, i tagata ia ua omai e momoli mai le valevale alofa. Aumai mea ia o a latou measina, o a latou aseta, e faatino ai le osiosiga o aiga. Gagana faaaloalo. A tali mai foi la oe, tali mai lava i upu faaaloalo. Ina ua silafia ma manino lelei oe, a e leai, o la e amanaia mai tatou. Oe Soopaolo ma sou taupegafa, sou ala i Malo, ou te tiu ai aua Samoa ma le lalolagi. Afifio mai, tala mai au. Ioe. Ia a tali mai foi la, tali mai lava i le gagana faaaloalo. Afai o se maliu, faapoi muamua tulaga o le Maota. Afai o le tuua o le aiga lenei i lenei itu o le aiga ua, a, se tuua, po o se sao. Ia, e toe tuu i fea lagi? Lagi o le afioaga. Faalagi, faalupe. Gagana faaaloalo e talia. Ia uma loa la, ona feagai loa lea ma upu faatino e momoli ai le sii. Pei la ona ou fai atu o le tulafale loa la, lea ua afa e tasi ai le filiga a le sii faaaloalo, sii alofa, o ia lea o le a momolia le lena. Ona faatino loa lea. A uma la ona ave le, ave le gagana faafailauga, ave le gagana faaaloalo. A uma la ua uma uma, ia ona sosoo loa lea ma le gagana faafitifiti. E pei lava ona fai atu i le taimi ua mavae le faatulima lea, o lo o filo mai ai ma le gagana faaviivii. E faaviivii mai o ae faafitifiti atu tatou. A uma la ua tali mai o, ona faaviivii atu lea o tatou ae faafitifiti mai o. E feagai ai i ina Vini ma Tapana, Tapaga i le faatinoina o vaega ia o le aganuu. Faamalulu atu i le paia o lena itu o le tatou aiga. Se laufalavao, a o se ili na afio mai ai sao lea ma matou savalivali mai. Ia, ona ua pau o le foai a le Atua. Pau o le foai a le Atua, a ua le muitiiti ai le lamepa, ia o le fia tuu mai o le tauau. Tatou te tiga faatasi ma le fai le polokalame nono, ua ou valaau atu. Ia, o lena, faaviivii, o le faafitifiti. A tali mai la o, e faaviivii tatou. A o le faafitifiti la lea, tusa po ua tofu lafo uma. Mea fou lea e i ai aso nei. Ua numia ma le aufaigaluega faifeau. E le gata o le aiga o lo o faatali maia sii faaaloalo, sii alofa. A o faifeau o lo o o foi i sii. O le isi lena vaega o tapenaga o sii. Ia lelei ni ie e fai ai tofa a faifeau o lo o faatali sii mai. Le isi lena mimiloga o le aganuu lea ua i ai. E le i faapena i ona po ua mavae. E le i faapena i ona po ua mavae. O le numia o le aufaigaluega a le Atua i tu ma aga faaletino. Ioe. A o lea ua tupu, lea ua tupu. Leaga o le isi lea faamamafa avega i aiga. Ia, se faamalulu atu, o upu ia, o upu ia a tulafale, o lea e faia upu o le fesilafaiga lea. E toafia ni nisi o le aiga Sa Levi i lena itu o le tatou aiga, ia, o le tofa lea, ia, o le isi lea faifeau, e pei ua alu faapena. O tapenaga foi la a aiga ia ua i ai, tusa lava pe o faifeau e le o i ai, a ua fai lava. Aisea? Leaga o lea ua numia le galuega paia a le Atua i mea faaletino ia. Taliga o sii, aiga o lo o faatalia maia sii alofa. Ioe. Ae a tali mai foi la o pe a teu mai le tatou sii, ia, ia o le tofa lea, e le talia mai leaga o se tofa. A toafa lava faifeau ia e o atu i le sii, o le fa foi lena o sua. Se i faauta la i le faigata ua i ai le aganuu i nei ona po. e valuvalusia ai aa o le laau. O fea ea o taoto i ai tulaga o le gagana pea faamama avega? E le o moni lena upu. E le o moni. Ua see faaiavaia ma ta faa-Samoa ma le ta aganuu. Ioe. Tulaga ia. Manatu lea, ona e nofo foi ae Olo i nisi o fuafuaga o lenei aso e pei o lea ua saili mai. Faamalulu atu ai i lea vaega. E i ai le manatu o le a seu i fanua lo matou sa, se i o tatou mafaufau atili, ae o le a i ai se taeao o muamua o le la vaiaso a Gafua nei, ia ona toe soosoo lea o le tatou mataupu lenei, leaga e le faigofie, e le faaselemutuina foi faapea se manatu o le auaunaga vaivai, ae ao lava ona matuai tapena le faamoemoe, ia, ina ia i ai foi se aoga o le aufala o lo o lafo atu, e tapena i ai lou finagalo. Ia ma ia o tatou tapenapena ai aua suiga tetele o le ta aganuu ma le ta faa-Samoa i lenei vaitau o le soifua. E tuliloaina e le agalelei o le Atua lou soifua tapenapena aua lavasiga o lavasi i ai lou finagalo i le tau faaiuiuga o lenei vaiaso. Ia topule pea foi le Atua i le soifua laulelei, ia, ina ia maualuga ai pea le aoina o le masina i lo outou soifua tapuai Samoa. Ae o le iuga lena o le tatou polokalame, pei ona o tatou talatalanoa ai i le mataupu o sii alofa i lenei aso. O le a i ai lona toe sosooga ma faaauau i se tasi o taeao o muamua, ia a o le tatou polokalame lena ua faaigoaina Auofala Alofa, i le tautua faaauau a la outou auauna o soifuaina, ia i le polokalame ma le auaunaga a le Second Samoan Church i Long Beach. Soifua ia ma ia manuia. Thank you for spending time with us. If you found this content helpful, please like the video, share it with others, and subscribe to the channel so we can continue bringing these insights directly to you. Ia outou manuia.